Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan semi, kardom pi pajir puniklo. Pini abirta thanbang, nelimen, Sami Mirdan Phangchopi. Tangte non, birta angton pen arjupon iktha. China along puthot phermeme virus keklangpon. Lasonsi kedamtang 2019 aningkan ason thaksi COVID-19 virus pining 2025 aningkan sitame isi phermeme virus China along puthot keklangpon. Virus amen HMPV virus. Non het jong social media chetai along bangso virus aputhak social media along klangpon. Kedamtang 2019 aningkan ahut COVID-19 virus asonsi lakh lakh amonit aphai kithiji angring thipik hangjanglo. Atheke social media chetai along pen birta kelongdun ateng ke COVID-19 a-hospital along China along HMPV virus keso kelong aphai dopiklo pusi birta longdun. Puthot India alongri along COVID-19 a-virus asonsi nangkeleji lasi HMPV a-virus pen kacheredun akenangsot pusi doctor atum ahin pen pachinipon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Arkoi niphai 5, 2025 arni Karbi Anglong angdengpi along ta prekjam prekjam arong along ta Pirda Rongker karkli asai mesen pen kepamanpon. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo lakha 2 Dolamara Kania Teron arong along ta mesen pen Rongker karkli pachunpon. Lapen Duarbagori MAC keparlo Bihum Kilinga arong along ta mesen pen pachunpon. Lapen lakha 25 Nilip keparlo Upper Tarapung Dirula Tokbi arong along ta mesen pen Rongker karkli asai pachunpon. Lapen lakha 16 Nomati constituency keparlo Bam Ingti arong along ta mesen pen Than Rongker karkli asai pachunponlo. Lapen Arnam Langpi along sitame Karbi aron barim atum pen Karbi Rong Pirda Rongker karkli asai mesen pen pachunpon. Lapen lakha 25 Duarbagori MAC keparlo Hanboka Sarthe Teron arong along ta Pirda Rongker karkli asai mesen pen pachunpon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Nelitum non peningkan lethot tame chorolo nelitum kadokave Hemphu kacharkli lapen Arnam arni chipame Rongker aron nelitum paplengdunbom, pacharklidunbom ajok nelitum rong rup ta non klarbom. Minhum Kiling arong, nongtu Dolamara, lasi nelitum ningkan asek pen kacharklipon, ning kethe, ning kachingsamram, ning thirset pen chithok chirpon ke pu Hemphu, Hemthe Karbi Arnam, Pali Arnam, Palon Arnam pulo Hemphu aphansi nelitum thok patheponlo, adunthu Hemphu Mukrang Rasinja lo lapente Hodekhi Nimligor athan, lapen dak nelitum Charchung Charchak Dolamara athan, lapente aroi thaklo Dumabi, lapente Charchung Charchak thotlo Betbari, lapente ako Diplu Arnam, lapen nelitum Langhe Langche chipamepon pulo ningkan asek pen. Lasi nanglitum aphanta chorolo. Pini ningkan 2025 Arkoi niphai 5 arni itum Bam Ingti arong, arong arat mekar methun do-an itum pherangke amei kethakpon, itum Rongker charkli chipujo pen danglok kadokave itum aklim angphar pen rengdok rengni kedo aphan itum pini labangso Rongker than thili kechepame abang itum charkli mesen pensi itum arkliponlo. Kadokave ta ining rengdok rengnilo. Lasi itum ansose ningkan, labangso ningkan e-ok epran kemesen choklem chodam chotiki choinghoi pen danglok itum keklem kedam kemesen pensi itum. Ningkan 2025, la tarik 5 arni la Karbi Anglong pen angtan la Karbi kedo-an tengvet si pini nelitum ta Rongker arong dolo. Nelitum ke dak abang ke Jilangso Paniram Terang arong, lake Pirda Rongker si pini karklipon. Ante nanglitum ladak pini karklipon along vo akan pini ke me-iksen ma koson lo than ik tha. Oh, lason lo. Lasi nelitum la Pirda Rongker abang ke la aput pu abang ke puthom si ke-en. Oi. Mane bi jonthom si ke-en lo. Lake Hemphu, lapen ke than, nambor si en lo, isi abang ke neli nije mat rong asar lo, lasi neli nije si keklem la abang ke Arnam pharo. Than pharo phli pharo pulo lake Kalika Kamakhya aphansi kethok kejirlo. Si pini abangke kadokave rat adak atur pen, kethe keding atum adak atur pen la mumur mokan abangke isinat ta chidip chinap ave. Lapen ke song thaksi aput ari ta isinat ta lason kakhinde pu ave. Me-et meklar si pini nelitum ladak kethok kejir abangke non an abang nangsi chetheklong nang. Si nanglitum la non channel kepi atum aphan suri suri akardom nangtum aphan pilo. Lasi nelitum ladak aholam neli la mekar don suri don pharo, kachirung kacherek pen daklok jakong horang. Lahai akipipo alangtum aphan an sose se an sose alangtum aphan an mehim banduna. Lasi neli rat neli mekar adung ke an sose kengkam kachijor aphan neli alangtum aphan anpar ke ro thekthelo lapu-an lo. Tangte pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, domi thakme.